E tusa mea tonu na tutupolo tusia tusia mamona, o sasi mulmau ya Iesu Keriso. Ola se me wefi ngalo yai. Peona wa e fafonga e sa o puipuia o ona maulafu. Ola e hale pongai o e ofo tele ai. Pauta. O hao se tangata, ma o hao lau au auna. O lea so se mea te whiringaro iai o sao, o le mea le nao te whaia. O ai e oe. O oe e o le nganga sili le nao o sila fia mea uma. E ai. Ai whape feo na iloa mawhauwhaunga o lo loto. E mwhai ona e tautala mai malalu tele, ma ta o mai winga o nei mea. A whai te whamatala mai nei mea ia te ao. So se mea te manao iai, o te avatu ia te oi. Ma a whae manao meo te leo leoina o ia au tau. Ai ua ui loo si di atu lo mamana nai lo lato uma. Ai ui lea, so se mea te manao mai iai ia te ao. O te tuu atu ia te oi. E te whaafonga mai ia upu pe au whamtala atu le mana o lo ofa iai nei mea. Yoi. O lea au talitonu ia upu uma. E te talitonu o lo iai se atua. O te rei role wingo le nā mea. E te talitonu o lo iai se Agaga Silisili. Yoi. O le atua lea. E talitonu o le nei Agaga Silisili, o le atua, na foafoaina mea uma, ua le langi, ma le lalolagi. Yoi o talitonu foafoaina mea uma o le lalolagi. Ai o te rei role langi. O le langi o se nofoanga lea ua fio ai le atua, mana angelu pa ia uma. Pe o runga e o lalolagi. Io e. Mau se sida mai o ia ilalo whanaunga uma tangata. Ma ua sila fia e ia ma faufaunga mpa muemenga uma o le loto. O talitonu mea uma o e tautala mai ai. Nā wina mai e o e le atua. O au, o se tangata. Ma ua wala wina au e lona nganga pa ia, o ta o atu nei mea ile nei noo. Ina ia mawhaiona au mai la tau ile malama o mea wa tonu mamoni. Aua nofo ia tia o se vaenga le nā nganga. Ua o maua ile malama ma le mana e tusa mara o faatuatua, ma le mana onga ua ia ile atua. O te manao ia e o ao ia tia. Ira mutanga, na whaia le atua le langi ma le lalolagi. O na whaia le atua le tangata ilo na faatusa. O le faatusa o le atua na ia whaia ai o ia. Na whaia e ia o la ua le tane ma le whawhine. Ma sa sila atu le atua ma ua le lei. Maina ua uma ona ai a tamu ma eva i le fua le la au sa whaasaina. Sa tuturi ese i la ua i whafo le whatoanga o e tena. Mai a whia mai le mesia le ato toanga o taimi. Ina ia tongi la ina le whanaunga tangata mai le pau. Ma ua fo atu e ia o ia lava o se taulanga mo agasala. Ma le ata ua o ia o Iesu Keriso. O le alo le atua. Wau talitonu nei mea uma, wa e tautala mai. Neli ia e alofa mai.
E tusa malo alofa muti wale tele i lunga o le nuu o Nifae. Ia o lunga, ma lo nuu